Hello ripengrang, anga dal·de video tarina man·jaenga. Uni gimin game baksa watatna am·enga. Na·simang game-ko niksona gita man·gen. Women versus girls ong·gen mo. Iako na·simang niksona gita man·gen. Me·chikma aro nomil ong·gen mo, nomil gunda baksa. Da·o kal·anirangko a·bachenggen. Na·simang angni video-na support ka·na sikgipa donggenchim ong·ode, support ka·na gita man·aigen. Angni channel-kon Jaseng D Sira Official TV ine donaha. Na·simang search ka·e niangna gita man·aigen. Joljol video-rangko start ka·atenga. Ia na·simangni jakasichi rogipaan angni support ka·gimin mande ong·a, ian anga ong·gen. Aro ia na·simangni jakrachi nikenga, ian nomilsa gunda mo, ia baksa dakgrikgen, na·simang niksona gita man·aigen mo. Start ka·atenga. Ian nomil gunda ong·a. Power man·a biade mo, jadurang man·akon. Ia nomil gundade. Biade mamungkoba angni support ka·gimin mandede, mamungkoba tangja mo, bilgittimchisa dakgrikgen biade. Prepare yourself. Oh, this is it! Here we go! Oh my! Way to go! Me·chikma amama, nomil ama nisusabo, ja·mano na·simang nikaigen mo. On fire now. Here we go. Storage maiba full ong·angaha, video dipakroani gimin, iako anga click ka·e galatchengna mo. Sakgnian ga·aksrangaha mo. Chikma rakenga, da·o dipete. Magna nomil bian ong·maengaha. Janggin bang·jaengaha. You're on fire now. Here we go. Ia maiba prize dakgipani gimin dakgrikaha. Me·chikmarangan ia belt-ko man·ahamo. Ia belt ga·sugipako man·aha. Nibo me·chikmarang amaha rasonggri nomilrangde. Maiko agangen winner ong·aha, amaha, me·chikmarangan.